Hi Filipino learners, my name is JC and welcome to Tagalog Vocab in 7 minutes or less. Today's vocabulary are kitchen related. Let's get started. Kitchen, kusina, kusina. To cook, lutuin, lutuin. To fry, prituhin, prituhin. To boil, pakuluin, pakuluin. To grill, ihawin, ihawin. To saute, igisa, igisa. To wash, hugasan, hugasan. To slice, hiwain, hiwain. To chop, gayatin, gayatin. To chop finely, tadtarin, tadtarin. To peel, balatan, balatan. To melt, tunawin, tunawin. To stir, haluin, haluin. To mix, paghaluin, paghaluin. Fried, pinrito, pinrito. Boiled, pinakuluan, pinakuluan. Grilled, inihaw, inihaw. Stewed, nilaga, nilaga. Sauteed, ginisa, ginisa. Frozen, nagyayelo, nagyayelo. Boiling, kumukulo, kumukulo. Hot, mainit, mainit. Warm, maligamgam, maligamgam. Cold, malamig, malamig. Spoon or tablespoon, kutsara, kutsara. Teaspoon, kutsarita, kutsarita. Fork, tinidor, tinidor. Knife, kutsilyo, kutsilyo. Plate, plato, plato. Bowl, mangkok, mangkok. Glass, baso, baso. Cup, tasa, tasa. Frying pan, kawali, kawali. Cooking pot, caldero, caldero. Ladle, sandok, sandok. Tongs, sipit, sipit. Cutting board, sangkalan, sangkalan. Jar, garapon, garapon. Stove, lutuan o kalan, lutuan o kalan. Oven, oven, oven. Refrigerator, ref, ref. Grill, ihawan, ihawan.
charcoal, uling, uling, raw, hilaw, hilaw, cooked, luto, luto, burnt, sunog, sunog, home-cooked, lutong bahay, lutong bahay,